Бүтөке болуун эфирге Сахай Серей информационной бири студияга Эдуард Рудых. Регион салаятчыта Айсен Николаев уху келинге дойду президентен болумочуна эгер ытылыбыт муньякка кытынны. Жаңыл хугар көстөбөт түң былыргы кулунчук өлүгүн чинчиян сагалатылар. Республика политехнический уйрах тэнэ сайынлары бопурон уйрах уннан уколу эттерен атыржах эйнағы муньяктаргар ырыталлар. Регион салаятчыта Айсен Николаев Приморьяга уху келинге дойду президентен болмочуна эгер ытылыбыт муньякка кытынна. Муньякка дойду субъекттерге экономика кийиндерин, социальны сайдыыларын былааны олукко кийритин жүйлестилер. Юрий Трутнев этеринен уху келинге социальны инфраструктура сайдыытыгар федеральный бюджеттен субсидияны тыыры болжоголырыя сууга. Экономика кийиндерин сайынныры иитинен Сахай Серейге 2 миллиард 100 миллион суммала. Сетте кайысканан үлө үбеленеге. Быйыл республикага Жукускай курат 35 нөмерде хоскулатын Тутуга, Томполугун, Кандыгатыгар, Эльба профилля гимназия, орта кылымага спорт комплекс Тутугар уонна 6 орта идеюрек кыгаларын материальная техническая базаларын саңардыйга агы 714 миллионтен такса үп берилден турар. Уу келинге экономический форумга Сахабыт Сере кыттытын бүгүн Владимир Солодов ыпыт Бырыбытылстан муньягар жүйлестилер. Бырыбытылстан берседетелин эбэхнен толыр отчу этеринен республика делегацияда биенчи кейттен турууга. Региондагы онно омук инвестордорун Серге Галатиякта каста бырыйегү көддөрүктөрү сорок бырыйектор чуалаан омук дойдуларын ол игер Кытай инвестордорун тардарга тууланалар. 34-дөн тыынчы сыланара түгөр олоро жыбыт түң былыргы кулунчук өлүгүн суруналыстарга көрдөддүлөр. Агая конук таатып кулунчугу жаңыл уһуттан Жукускайга Селим музейге албыттырым. Учунайдар өлүккө сыстыбыт буура анализ кылдылар. Чөпчү ханны кеминеага кулунчук бууларын радиоуглеродуна анализ көрдөрүүгө. Санатар булакка кулунчук өлүгүн жаңыл уһугар бар баатыгайда каспа коту эңеригер булбуттары кыыл бөө колуен 2 айдаган быхардылар. Булулубут кулунчук интригине ден кенеси алай толору барда бар канандагын сытый батах кайдах уго түгөндү бадыраңга түгөндү тоңон калбын курдук ондук же тоңон калбы бул манны көлүктөр таксандар кенелери үйрөтөн урукку айылга турууга кайдагын аны билебит эти токка надала айден эти надалах ден Бу билинги олорор кеммит индикетин кайдак болуктага. Мучылы тека прогноз тем болот. Ол прогноз берегенге онно интригене болот. Самый надалаг данныйдыр олор болот. Аммага быйылгы халаңы 200 биенче телге бүтүннү уга булжаммыта тыынчатан такса кии кериңе киемсе калабите. Бу күндөргө ууттан эмсе калабиттерге дойду каанатыттан көмө карчы берилген олоктоктор келер кыстыкка үлөнү түмүктүрдү үттүбү көрөлдөр. Бу курдук 101 уга барбыт пром комбинация Ленинден лохтоого Николай Никитин мастерскыйгар ууханыха дерекелбитин көрдөрөр. Николай уугунан жарыктанар, жаңы сакаска мебель арагын оңорор. Ууга жетере болбакка туак бар ууханыр станоктары массыгната барта булжаммыт. Ыалга баалыга жетин чөлүгөр түһөрари сааскыттан мөксөр. Билген уалаттарын кытта моста телгисиз жаллар. Оныха бу күндөргө түспөйт федеральный көмө харчы сүрдах көмөлөх болду деген кепсир. Он умер на лорту, я как доктор Девиден, он исулет, блин, баратураш. Види, я тут сисонду, лут он, вот вот этого материала лара делает. Бугиндерге, панера, он думает, так вот, краска и. Да, мандак, он родился, бега, бега, то барбутер. Онтон аммане элегин көлүн оролорор скрбигиндер жекерген көмөл мөхөк тогорлуйда бэйлере да сарахачер болаллара. Оларын быйылгы курдук уу улханны халыты ди санаабатахтар. Уу жээлерин бүтүннү улбыт. Ырсылларга муннубут маллара, мебеллере барыта уга булжанан буыл ытысыттан халбыт. Ырхан кемнерге жон серге күүс көмө болбут. Республика уна дойду хаханытыттан келбит көмөмү эбен сабан билигин жекерген саңа жетуттан түбүгүрөр. Быйылгы курдук утахин туа халыс болду. Беримет кана дейм курдук. Республика правительства
Bunun için bunun hamı gelene bu amma jöne hürgete beyleri tümsenler, beyleri komünikünler, kimde tuğra turbak, bu çuvas kihim, rah kihim, beyler bilbek kihim diye vekkeler, bari komünikünler, beyleri komünikünler bu bilgin jöne tehgine tıkı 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 jön barta ondan boz kuybu tutuluşların barta hüter bütçonla bilgi kiyakı üstünlüğü çoğuk kovay, kolokoron hüter bütçonla bir hankiyin çoğuk kovay, onu tutuluk materyalini kumu kurdu paralarga kumunikini çoğuk kovay gönderilekte. Bu kurduk küste aksanalı hammalar keler kıstıkka üleni tümüktürdüğü tübü görerler. Etiyenine bir emetiger belirli bit köme üp, manna töhü küs bolara sarbahtanma. Tamar Simtanina, Saha Televideniyete, Ammaluha. Атырджақ ұйынуынан сөз күнігер горны ұлығар трансформаторына подстанцияға тақсыбыт ұлыған сақалы туыры тегі үлі күйісті әқтік барыр. Оту беріні сөргіті үлі тегер транснап тәрілтетін техникалары дизеллер оны трансформатордыры тейін ағалығы. Республика Джеот коммуналы қайыстыва тәрілті горнайдағы филиалы төтіне электерді қошылынайдарын дизеллеріттен социалын солталақ тәрілтілерге оту берен ұлыған көмені оңырдулар. Бәғе тоқпар нәлінілік ұнларға бардығыр электричество берілі біде. Онтон бүгін ұлыған трансформаторы пастансия келдерін тұруру үйлеті болай тұрар. Трансформатор барда қол болдығына ғорны ұлығығар электростанция үйлетін тоқтатын ұжы ол трансформатор нөңе ұат барығы. Рик Автодор Холдин Нюрбата филиалы бүкіндергі көе сыджар асфальт субботын тұруыран таңа сыджар бейгі Нюрбата аустыр бөлік петсалғыр. Федеральный солу көрерістері Рик Автодор тәрілті Нюрбатаға филиалығар асфальт ұңырар соботу таңы тұруыру үлеті бара тұрар. Бұл өтіміктен нағаны тұғыншы төтсіз бөхін километр ұсталақ Нюрба көрітігар асфальт ұрылуға. Контракт бұғынан түрек аташқаттан рәс кірлі тұқтын ұқты, онтан тұғыншы төтсіз тенеде Антоныққа, онтан бұлына туа ол рәстен федеральный оғылы оңғылықтақ, гравиден ұқтақ, шыпыстын ұқтақ. Нюрбатағы филиал барта сүйіс үрбелі әттәк. Бұ күннерге 100 частығын өлелі сылжалар. Үйәе білігі 13 километр қары гравий ұрутығар, марға мостағы кері солының ұрутығар. 2 километр ағы сүйіс метрен үңірін. Бітерен әрәлілер онына 100 частыққа, 6 кейі асфальт соботын таңа сылжар. 100 неделердің таңа жауыт, 6 болы өлелі жауыт, 9-тан 6-алы өлелі өт. Оны оппыт, оны системіне біздің тапталар қалып. Асфальт соботын конструкцията толыру турда, білігін монтаждағын қолбауын отын тарды өссе 2 неделі кәріңе бары дейлер. Ол кәнін асфальт ұру сағланықтақ, опсайы бұйлә барыта 6 негат үміктен еқтақ. Күннен Тонов, Эдуард Василев, Саха Телевидениеті, Нюрба. Максимум Осыбатынан Құтығылу үлінге Федералі университет кәтәқтен өренеге документнері тұтар бол жоғын ұхатта. Атыржақ еңір тұтығар хифу тұтар қамыяты үлетін түмікті әбіте. Маныға кәтәқтен төлібірді үйреққа кейден бағалақ әлбәқ болан тұтар қамыя үлетін ұхатан берді. Ол құдық бакалавриат, специалитет, онна магистратура, бірграмаларғыр, документнері тұталылар күн бүгін опсы, 2 тұғыншаттан тақса кәтәқтен үйреққа кейден бағалақ жон документнерін тұттарды. Тұтар қамыя балағанын сүйірбәс күнігеддері үлелеғі. Бүгінгі күн тұрғынан кәтәқтен үйренігі бакалавриат қайысқатығар 1 тұғынша 600 заявление керді, онтан магистратураға 564 заявление. Балаған ұйын үрбек күнігер дылы заявленені тұтабыт, олеген ұңырабыт абитуриянары керектін әбігеға. Республика политехническа үйректен тұрғын бар қалғаларын етеніне сайдар кәскілін үйрек онна науқа үләйеттерін атырджа қиынағы сүбе мұнияқтарғар кеңнік жүлілелдер. Сейлі бейгі корреспондент Екатерина Амосова кәпсир. Уолан гимназия вернечтем Коля Игоров өсе бир сонын бір егін 3D моделлағын көметінен тобулар. Кене 8 класстан ұмсығуян ұтымнақтық жарықтанар. Ите барыта инлеке олық бар. Артық арийеден Коля бүк әренер. Инженер-архитектор болуқым бар. Оны инженер-архитектор және моделируй дүрігі ретенек 3D тұхалақ болуден ханығын. Инженерный технический итенне рабочий идеге иччаты такая кадиен кескелляк суулу республикага түрдөнчө үрөх кыгата тутухар. Амматагы лицейге Олонкоттон сулустарга диен технопаркага 4 лабораторияга үрнечилери жарыктылар. Ситиги каракка барагылар. Оголор IT технологияны багылгылар, күтөктөйлөргө бастылар. Итидери практика түнен сайындарга анал проекттер тийбеттер. Урук болганны беге ток гимназия
Тиесиригер материальная техническая база мөлтөгө үлени мие харгыстыр. Талбыт курдук, аныгы станоктар, оборудованиялар билингите ыра сана. Аны туран оголору уруак кенне эби жарыктыгы, кадр бапруга турайдыр. Эби юрахта хэнгэ бихэмэ урукку хылларга уонну штат барыда. Ол онны курдук билингэ мие бихэ эби штаттары. Каяпны мара эти лабораториялар бутын хайыннарар бутыгар. Онно холобра бу хасарда предмети үрепет учутал эбеттен кеха лабораторийны үретергер эми барыта бир куду болан халынсап. Кыалга итненере бүппет. Маныха сайдар үрө тақсар тухайы бир ден үшталлар яллар. Политехнескай осколары сокуоннан үйен туғынан статуу иңери. Бастыгынан үйбілеген түтігер үйбілек болуды. Екейнен медицинский түтігер туспы программаларынан туспы методиканан үлелерге эми возможности берете сүйүнен аганималары тилдерин борболор битер үйрөтөр битер эми олук болот. Олох инин деки хардылдыргар технический инженерный иделяг улеттер түү болалар. Олихин үнөр сынларга сүбе 5-30 тыгынча иччаты туста кайсага сыгырлыктаак. Сыл сорук күстяк. Жол политехнический осколары сайнарыттан бүгөтчү тутулуктаак. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Чекускай. Был республика Юнер Кюленетен Пуандата Сюльбе Бесылым Белетер. Пуанда Бахатчы Кыттытына Ана Сахабыт Сергей Сюйстен Тақса Социальной Юрек Дорубе Харыстабылын Культура Ана Спорт Объекттері Тутулдан Улаға Кеддилер. Бранникта Кенсерге Пуанда Өйян Таландарын Сайынлар Быт Оғылар Кытынылар. Терәген Юнер Кюленен Пуандата Кыттылақ Тутулды Быт Россия Мен Устория Музейге болды. Бо фонда терилден бейтин сүрүн сылынан сургунан болбута бо Сахар Республикатын социальный экимиске сайды тыгар күйс боларын. Оно биеги туз сыллах программалары оңырон бұр олуқы келдер тәуіп бит. Элбэх республика арас улустарыгар социальный объекттер олуқы кел биттері. Күн бүгін бұ миссияны фонда үлігеттері, фонда коллектива, приисты өйе бүлінен олуқы келдер алыр обуд. Беге бүгінгі сонымыт етеннік республика бит сонуның сейілі беге кампания өт интернет сайттығыр кирен ағын көрің естің. Етенге болың, кірсе қадерің.